Шупашкарти урамсенче ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх паллисем вырнаҫтараҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫ-пуҫӑн 40%-не пурнӑҫланӑ. Хула урамӗсенче 5 ушкӑн ӗҫлет. Ятарлӑ 5 техника ҫул ҫине сӑрӑпа йӗрсем тӑвать. 3 ушкӑн ҫын каҫмалли вырӑнсене сӑрлать. Транспорт пӑкки ан пултӑр тесе яваплисем ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ. Кун пирки паян хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Пухӑннисем ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа ирттерекен уявсене 70 000 вӗренекенпе шкул ҫулне ҫитмен ача хутшӑнать. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пур шкулта та Шупашкар сан ҫитӗнӗвӗсен хули сочинени ҫыраҫҫӗ. Чи лайӑх ӗҫсене «Халӑх шкулӗ» журналта тата республика хаҫачӗсенче пичетлӗҫ, радиопа та вуласа парӗҫ. Садике ҫӳрекенсен парадне тата балне нумай ача хутшӑнать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренӳре е спортра палӑрнӑ тата ытти енӗпе пултаруллӑ 20 000 ача пӗрремӗш пул акцие хутшӑнӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ачасемпе йӗркеленӗ тӗлпулусене хулан хисеплӗ ҫыннисене, депутатсене явӑҫтармаллине каларӗ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑксене хула юбилейӗн паллине кӑвакал чӗппи парса хавхалантарма сӗнчӗ. Хаксем ӳсессине те сӳтсе яврӗҫ ларура. Хальхинче ҫакӑ халӑха турттаракан транспорта пырса тивет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласене илсен Шупашкарта ҫул ҫӳрев укҫи пӗчӗккисен йышне кӗрет. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӗркуннерен пуҫласа автобуссемпе троллейбуссенче ҫӳренӗшӗн 2 тенкӗ ытларах тӳлеме тивӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пӗрлӗх карттипе усӑ куракансенчен троллейбусра 20, маршрутлӑ автобусра 21 тенкӗ илӗҫ. Укҫан парсан троллейбусра 22, автобусра 25 тенкӗ таран енчӗке ҫӳхетмелле пулӗ. Уйӑхлӑх ҫул ҫӳрев билет хакӗ тата 50 тенкӗ хӑпармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.